Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya na nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenanie. Thengeea, tũthuthanie, tũmanyĩthanie na tũitanĩana. Ta mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩtawa Jacqueline Mbinya, na studio nĩ na aeni makwa ala ngwenda mamũkethye na maimũtavya umo woo nĩ wĩva na mekaa ata mbaĩnĩ yitũ ya Ũkamba. Nĩambĩa naku, Bishop. Asante, Jackie. Kwa masyĩtwa nĩ Bishop Mala wa Jesus Grace Center. Ta nĩ bishop na the overseer wa the entire ministry. Numĩte o vaa Kalama, nĩvo umo wakwa na nĩ Mũkamba. Nĩ asante, Jackie, nũndũ wa kĩvĩndĩ kĩĩ kya Tũneenanie. Nĩnaũthokya. Thank you. Madam. Ĩĩ, kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Faith Ndũnge. Umo wakwa nĩ Kangundo, Matetanĩ. Tĩkathamĩĩa Mua vandũ vetawa Kaseve. Lakini yu ndatĩkanĩ ĩno vala nĩkalaa nĩ Katelembo, vaa Masakũ. Nĩ mwanabiashara, mama wĩ wa biasala number one, na wa siasa, na kelĩ nĩ mũsyai. Asanti nũndũ wa ũtũthokya, tũthuthany'e na titethany'a na mawoni. Nĩ mũvea, Madam Faith, nĩnaũthokya. Doctor Jimmy. Asante, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Ninyie wenyu Doctor Jimmy Mutunga. Umo wakwa nĩ vaa mũtitũnĩ wa Masakũ, na nĩthwa nĩ mwalimũ wa biashara, na sana sana agribusiness. Kwoou nĩnaũthokya, thengeana, tũneenanie. Asante. Nĩnamũthokya inyw'onthe. Asante. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, tũneenanie. Kĩlungu kĩĩ kĩkũkĩa kĩla wa kelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, na kĩisyokewa wa katatũ saa 4 sya kwakya, na wa kyumwa saa 12:30 sya mawĩoo. Nĩtawa Jacqueline Mbinya, na kyumwa kĩngĩ tũnaneenete ĩũlũ wa kũima kĩũteti na kũũmĩanĩsya. Oyu ve maũndũ ala maendee presidential election, kũthuthany'a kwa kĩthuthano kya ũraisi kĩ na ũteti. Lakini yu nenda ũmũnthĩ tũneenee kĩndũ kyetwa nzeke sya mitandao, social media, propaganda, fununu, ti kyaw'o, wĩ vu katĩkatĩ. Na kĩndũ kĩĩ mũno mũno nĩkĩetete thĩna mĩsyĩnĩ yitũ, ndũanĩ sitũ, na mbaĩnĩ sitũ, ona nthĩ yitũ. Nũndũ kaũndũ kanini, na ndwĩsĩ nĩ kaw'o nĩ ka ũvũngũ, na ĩndĩ ndwambĩĩa ũsũngũsya nzukũ kĩla vandũ, yakania tũmwaki tũkuthu tũkuthu. Nenda ũmũnthĩ tũneenee ĩũlũ wa nzeke sya mitandao ya social media, internet. Nũndũ no nginya ũmanye vala ũtonya kũkwata ndeto sya ũw'o na sya kũaminĩka. Na no nginya wĩthĩwe na akili na ũmanyi. Na social media mũno mũno yĩthĩawa na nzeke. Na saa ingĩ yĩ na ũw'o. Kwoou twenda tũneenee ii nzeke, nũndũ ii nzeke isu wĩsa ĩthĩa ũkũnie mũndũ ĩkovi, na ndwĩthĩa ti we ũkũnaa ĩkovi. Ĩ, wĩsa ĩthĩa wendie mũndũ, na ti we waĩlĩte kwenda, nũndũ ũtaviw'e ndeto na waatĩĩa, ũtesĩ ũndũ siendete. Na nenda nambĩe naku, Doctor Jimmy. Social media ĩ kĩla vandũ, ona ti nthĩ ya Kenya, ĩ worldwide. Na ndĩthĩawa ĩ controlled. Nũndũ ĩ, vaa simũnĩ yakwa, nĩandĩka ũndũ ngwenda. Nũkwelewa? Tũtonya ũtavya ata mũsyaĩĩsya witũ ũkesa ĩthĩa nũkũmanya ĩ social media kyo nĩkyo kyaũ? Twambĩe vu. Mitandao ĩĩ yitũ ĩ, nĩyo kyaũ? Asante, Jacqueline. Naiwa mĩta nzeki, nĩ nzeki kana nĩ nzeke? Nzeke. Nzeke, nzeke nĩ, nzeke, nzeke ya nzeke nĩ propaganda. Mĩtũ nzukũ kana o mindu rumor, syenda, nzukũ. Syenda ki mtandaoni. Lakini wanenga wĩ mũkuvĩ mũno kwa kweta social media nĩ kyaũ. Na social media, ũndũ ĩkwĩtwa nĩ social, nĩ tinto nyanya kana nzĩa ya kũmanyana. Nzĩa ya kũmanyana kwĩsĩla kwa internet. Na ve social media mĩthemba ĩngĩ. Ve ĩla tũmĩtaa Instagram, yu Instagram ndimĩta kwa Kĩkamba. No ĩmĩtwa Instagram, nũndũ nĩ app, kana ĩseũvĩtw'e kwa kwĩtha nĩyaneena na andũ kwĩsĩla kwa mavisa kana video. Whether wĩna video kana wĩna mavisa, no ũpost kwa Instagram. Ĩla ĩngĩ nĩ Facebook, o ũndũ ĩw'aa nĩ ũthyũ, nĩ mbuku ya ũthyũ, ũkomanĩaa vu kĩla vandũ wenda, wetha wathi vandũ ũkapost, ũkasya wĩ va, kana kyaũ, kana message ũkwenda ũtũmĩa andũ. Ũkwenda ũtũmĩa andũ ũkatwaa vaa kwa Facebook, ethĩwa nthĩ inyonthe mwĩkata. Nĩ ngwatanĩo ya kijamii, ĩthaa ĩ nthĩnĩ. Na pengine mĩio ve Twitter, Twitter no ũndũ ũmwe na Facebook, lakini nĩ depend ya Twitter nĩ ĩthaa ĩ reduce, nĩ ĩthaa ĩ reduce it kana ĩ control it, ũtonya kũandĩka syĩndũ, words siana ata kwayo. Na vengĩ WhatsApp. Mwĩtĩtwe TikTok. TikTok isu nĩ mũno mũno nĩ mavideo na mavisa, no ta Instagram. Lakini syonthe syanzĩĩswe na andũ tofauti, kũu mainenga masyĩtwa tofauti. Na WhatsApp. Na? WhatsApp. Wona WhatsApp. WhatsApp, by the way, WhatsApp no, nĩ app, no social media. Na of course, WhatsApp ĩthaa na broadcast, ĩthaa na mĩndo ya ũtũmĩa andũ messages mbingĩ kwa yala ĩmwe, ũkesa kwĩthĩa ndũ, ti lasima wĩthe ũitũmĩa ũmwe kwa ũmwe. Na social media, o ũndũ Jacqueline wasya, nĩ mũvea ũvikĩa andũ kĩla vandũ duniani, kana nĩ global. Ona kau ala matũmĩaa mena tools ingĩ matonya restrict. Ketha wenda ũvikĩĩa andũ ma Masaku County me moka, no ũtonye kũmĩ restrict. Kwa sababu the information isu nĩ yekata, nĩ yakwatĩa ũla mũndũ location yake kwonania nĩ wa Masaku, no Ilovi, kana ũkesa kwĩtha message nĩ yekata, nĩ yanengwa we. Na yu we, yu kĩla kĩũlipe nĩ ũndũ ũkwosa kyaũ, ĩla message na ũndũ ũmĩtũmĩa. Na social media mũno mũno nĩtũmĩkaa kũtũma ndũmani na mĩtũkĩ. Na ikasambaa mĩtũkĩ ta mwaki ĩvinda ya sua. Ĩĩ, na social media mũno mũno, nũndũ twenda ũkwatĩĩa kĩlungu kya kyumwa kĩthelu, kũima kwitũ kwa kĩsiasa, na kũmĩanĩsya. Nĩnatũmĩkie mũno kwanangĩa andũ masyĩtwa. Ũkesethĩa ũla ũtokwenda, ai wa black, aivakwa langi, aitw'ĩka wa white. Ĩĩ, na twinena kĩ Bible, ĩlondu yĩitw'ĩka mbũmindo. Mbĩwa yĩitw'ĩka ĩlondu. Mbĩwa yĩitw'ĩka ĩlondu na ĩlondu yĩitw'ĩka mbĩwa. Ĩĩ, umejivalia ngozi ya kondoo. Ũisethĩa we, wekunĩka na ti wewe. Na uitũmĩa, na mũno mũno ma youth. Andũ ma mũika nĩmo mesĩ mũno maũndũ aa ma social media. Ona ĩngĩ, ve social media ĩngĩ, emails. Sitũmĩka ũkakũna, ũkatũma chain messages, messages siatĩanĩe. Kĩndũ kyu nĩkĩnatũmĩkie naĩ. Nĩ tũtonya kwĩka ata nũndũ ĩ kĩikasyokewe ĩngĩ? Nũndũ kwanangĩa mũndũ ĩsyĩtwa, andũ mayĩeleawa repercussions. Ũndũ weeka kũtonya kwĩthĩwa na maũndũ angĩ maumĩla nũndũ wa ũndũ weeka. Ũtonya ũtũma visa, ũtonya ũtũmĩa message. Ona ũngĩ atonya kwamũa kũneeny'a na Kĩkamba. Social media ĩsu ĩna option isu, Kĩswahili, Kĩsũngũ, nĩkũkwĩa translate. Madam Faith, tũtonya ũtavya andũ mbaitũ itũ ya Mũkamba ata kuhusu kũtũmĩa nesa social media, nũndũ nĩnatũmĩkie naĩ. Nĩnatũmĩkie naĩ, na ndiũsisya kwa ũnaĩ, kwĩw'oka, no ngũsisya kwa ũseo. Mũno. Ĩĩ, yu nye ndyakwĩa ta nye nĩ mũteti, nĩ wa siasa. Na ve messages tũnendaa sivikie andũ aingĩ. Na nĩtũnokaa tũkosa, yu ta ũla ũnaũngamĩte ngalĩkonĩ ya kwitũ, tũnokaa tũkosa wasya wake, na tũitũmĩa andũ. Wĩsethĩla kethwa e ndivinĩ, mũndũ ũla ĩkalama nĩwamanya kĩla mũtongoi witũ wendeesye. Ũsu nĩ ũseo ũngĩ. Lakini all the same, no ĩnatũmĩawa ĩkananga. Na mayuthi nĩmanatũmĩkie naĩ o mũno, nũndũ nĩmanookaa makasya, "Yu taku Jacqueline wĩkie na weka na weka." Na katĩ wa ĩ social media ve syĩndũ twĩtaa Photoshop. Ngooka ngoosa visa waku ũthyũ, na ndiosa mũndũ mũthei, na nditũma. Na kĩla twaĩle ũmanya nĩ kana it is a crime. Ve ĩla yĩtawa cyber bullying. Na cyber bullying kwa Kenya nĩ mwĩao waĩle kwovwa kana ũkaumw'a faini wa 20 million. Nĩnonie mwana ũngĩ watũmie o Photoshop isu, osa mwĩĩtu wamwendaa na amũkũnee mũthei. Na nĩwesie ũkwatwa na oovwa. Nĩkĩ? Nũndũ nĩwatũmĩa Kĩndũ kĩ na mĩao, ve mikakati ĩla yaĩle ĩthĩwa yĩĩkwa. Ona no twonaa ona ma MCAs amwe matũmĩtwe. Ona no mwamonie makanzetinĩ, ona no mwolwa kana ona makanzeti no matũmĩkaa. Kĩla twaĩle kũlya, ithyĩ ta ti andũ ala me ũtongoinĩ, kĩĩ ũtũmaa ũkatũmĩa andũ, ũkatũmĩa syana syene, sikatũme, na nĩwĩsĩ nĩ kya ũvũngũ. We conviction yaku ta wĩ mũsyai nĩ kyaũ, na ta wĩ mũtongoi nĩ kyaũ? Na kelĩ, kĩngĩ, kĩndũ waĩle ũmanya nĩ kana history never forgets, na Facebook too never forgets. Internet. Na internet. Ũkilasya wili ũkona kĩndũ watũmie 20 years ago, ũkona o kyaumĩla, o ũililikanw'a. Na kĩndũ kyu nĩkĩkalaa. Na syana ila tũsyaĩte ũmũnthĩ ũũ syĩkaima, na makethĩwa me o myaka 30 kana 50 o taitũ. Me vu makekũlasya, kyo kĩĩ kyandĩkawa nĩ inyakwa, aandĩkaa ayĩsilya ata kana nĩ ĩthe yakwa. Kwoou yu nĩ kũnatũmĩkie naĩ, na ĩndĩ in future, tũmanye kana ve ĩvinda ya ũndũ. Na tũimizya andũ maitũ na syana sitũ, ĩkai kĩla kĩseo, nũndũ ũseo ũkakwatĩĩa. Na ũseo ndwasyaa, na ũw'o ndwasyaa nzĩa. Na tiĩkũlya, ĩla wĩkwandĩka ũthũku wa mũndũ kana ũkengana ũthũku wake, naku ũnĩ ndwĩsĩ. 5 years from now, ve andũ manaandĩkaa o syĩndũ nthũku. Mũndũ ũũ nũtonya wĩthĩwa e o mũtongoi waku 5 years later. Kana o mindo. Ta yu nĩnĩnengana example ya Kabaka. Nĩtweesĩ kana Kabaka nũkũtũtia in between. Na vayũkie o mũndũ ũngĩ ũla masindanaa atw'ĩka nĩwe watũtongoesya. Yu ĩ, ũkethwa waandĩkaa ũthũku wa mũndũ ũsu ĩ, na nĩwe wooka ooselela na atw'ĩka mũtongoi waku, we wĩthwa wendeesye kyaũ? Kwoou yu kwakwa nĩngwasya, twende ona ũsoma. Na nũndũ yu wasisya last time, social media ya last time, ndiĩilye teno. Actually, ĩĩ nĩ ya up the game. Wesethela if it's positive information nĩyavikĩa andũ aingĩ. That other time andũ nĩ ta mekaa o makĩĩte. Nĩkw'o tũkũneena ĩũlũ wa kũima. Ĩĩ, nĩw'o tũweta ũvoo wa kũima. Andũ ĩmaendee ona mena mindo social and media maturity. Aya, kelĩ, kĩĩ kya WhatsApp. WhatsApp nĩnaisye nĩnatwĩkie nesa o naitũ. Nũndũ ve messages tũnendaa tũvikĩe andũ ta 500, nũndũ yu WhatsApp yĩna provision ĩsu, na tũnamĩtũmaa vandũ vamwe, ĩkavikĩa. Kethwa nĩ mũtongoi witũ, nye ndiũneena ta nĩ mwana siasa. Kethwa nĩ mũtongoi witũ ũkwenda ũvikĩa vandũ, nũnatũmanaa kwa wingĩ. Na still no manatũmĩaa o mindo ĩsu naĩ. Ũkesethela ve mũndũ ũplandĩtwe nĩ opponent witũ akoka wolinĩ ĩsu. Kĩtĩ ĩvangĩthĩtye kyonthe kĩkaomboa nĩ ũndũ wa kyaũ, wa information ĩsu. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩ ũseo na kĩ ũthũku wakyo. Nĩ mũvea mũno, Madam Faith. Na nĩwaneena kĩndũ kĩseo, ve ũseo wa mitandao. Na nĩenda tũneene ĩũlũ wa mitandao, Bishop. Ũseo wa mitandao, nũndũ wĩtũma message ĩkavikĩa andũ na mĩtũkĩ. Lakini ve rumors nzeke. Nũkũelewa? Andũ maĩlĩte kũmanya ata rumors na ũw'o? Nĩ kyaũ waĩlĩte kwĩka nĩ kenda ũkamanya ũw'o na rumors? Nũndũ social media nĩ ndatĩka 2. Ivika andũ 500, Madam Faith nĩwatũtavya. Na andũ asu 500 kũmasenzya akili, ũmatavye ũndũ ũngĩ, ve vinya. Nini, ĩvinda ya siasa nĩkĩnatethisye mũno, ũnaĩw'a ve andũ me mwanasiasa mũna e vana, ve andũ mekũya ma ballots vana, nĩ kũmulĩka. Lakini ve kũmulĩka kũngĩ kũseo, na ve kũmulĩka kwĩna ũvũngũ. Nĩvo tũkũneenea ĩũlũ wa nzeke. Ũseo ũũ na ũthũku ũũ wa nzeke nthĩnĩ wa mitandao. Jackie, nĩngũkwatĩanĩa na wenzangu ĩũlũ wa social media. Actually, social media yũka, yookie nĩ kana ĩ ndeto ĩ social nĩ kwonany'a kana ngwatanĩo. Tũmanyanie na ngwatanĩo yĩ vakuvĩ. Wĩthĩe nĩ ngwatanĩo yĩ vakuvĩ. Nĩ mũndũ wĩ na ũndũ. Vai maana yu maũndũ twaendaa kũiũtũma valũa kana kwambĩĩa ũtũmanĩĩsya. Yu ona yu simũ nĩ, Telegram. Ona yu simũ nĩ nzeleu mũno, kwĩsa ũkũna simũ mũndũ atavw'e, enda ũkatavye ngania ĩ kũũ ve ng'ombe umie mbemba ĩ, na mwene nũetie thĩna. Yu ũmũnthĩ ũyũ yĩkũnwe ng'ombe yĩuma mbemba, noitũmĩwa vu kwa vu, na mũyĩw'anĩa na mwene vu kwa vu, noimina. Nĩ yokĩte kwondũ wa kũtethya andũ nĩ kana wĩthĩe ve na ũw'o wĩ mĩtũkĩ. Lakini mũika, ona Mbivilianĩ, ĩla wookie waambya kaindogwa, katw'ĩka sasa, katw'ĩka yu ti information, lakini katw'ĩka kĩndũ kĩngĩ. Nĩ mũvea, Bishop. Na tũisyoka mũsyaĩĩsya witũ, nĩtũkwenda kũmanya ĩ, silikalĩ yaĩlĩte kwĩka ata kũ control mĩtandao na mũno mũno nzeke. Nĩtũkwendete na nĩtũsyokete.